Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün yanvarniñ altısı, bazarertesi künü. Tomosnen bir yıl, 2019 senesi yanvarniñ altısında Ukraina Ortodoks Kilsesiniñ avtokefaligini tasdıqlağan vesiqanı aldı. O, resmiy tarzda dünyadaki kilseleriniñ cedveline qoşuldı. Ukraina Ortodoks Kilsesini Yunan Kilsesi ve Aleksandriyskiy patriarh tanıdı. Mitropolit Yepifaniyniñ aytqanına köre, kilseniñ tanılması dünyanıñ daa bir qaç ortodoks kilsesinen muzakere etile. Ukraina Ortodoks Kilsesiniñ temeli qoyulğan soñ oña altı yüzge yaqın Moskva patriarhlığınıñ cemaatı qoşuldı. Milliy bankta 2020 senesi ukrainler daireler içün kreditlerni grivnada yılda on dört, on beş faizge ala bilecek, dep bildirdiler. Bugünde ise orta qararı on sekiz, 20 faiz edi. Ukraina Milliy bankı keçken seneniñ neticelerine köre iqtisadiyat üç buçuq faizge artacağını bekley. Soñki sekiz yıl içinde bu eñ yüksek köstergiç. İnflâtsiya beş faizge tüşti. Ukrainanıñ halqara yedekleri 24 milliard dollar seviyesinde, Ukraina Milliy bankı reberiniñ muavini Yekaterina Raşkova grivnanıñ ilerideki taqdirini tefsir etti. Şimdi milliy valütanıñ qıymetsizleşüvi içün iç bir tışqı telüküler yoq. Bugünki seviye iqtisadiyatnıñ seviyesini köstere. Ve aksine, eger ükümetniñ islâatları ve programmaları yerine ketirilmese, onıñ revalvatsiyası ola bilecegini köre bilemiz. Avstraliya ükümeti orman yanğınlardan soñ yerine ketirüv içün milliard 400 million dollar ayıracaq. Bu aqta memleketniñ baş naziri Skott Morrison haber etti. Para ögümizdeki eki yıl devamında yavaş-yavaş berilecek. Para çiftlik, belediye müessiseleri ve yollarnıñ ğayrıdan tiklenilüvi içün qullanılacaq. Avstraliya qıtasında yanğınlar keçken sene oktâbr ayında başlandı. Yanğınlar sebebinden 24 kişi ve 500 million ayvan öldi. 5 million gektarlıq meydan yanıp bitti. Alev 2000 ev yoq etti, başlıqlarnıñ fikrince, yanğınlar yoq etüvi içün aftalar ve atta aylar kerek olacaq. 24 fatalities have been reported across the country. Bütün memlekette 24 kişi elâk oldı, olardan 18 Yañı Cenübiy Uelste, üç Viktoriyada ve üç Cenübiy Avstraliyada. Yaqınlarını, evlerini ğayıp etkenlerge teren taziyelerimizni bildiremiz. Horvatiyada prezident saylavlarında muhalif ğalebe qazana. Sabıq baş nazir Zoran Milanoviçke saylaycılarınıñ 53 fayızı qol tuttı. Onıñ raqibi Horvatiyanıñ şimdiki prezidenti, Horvatiya demokratik birleşme muafazakâr fırqasınıñ temsilcisi Kolinda Grabar-Kitaroviç 47% qazandı. Saylavlar keçenlerde olıp keçti. Malüm olğanı kibi, Horvatiyada prezident esasen temsiliy vazifeler eda ete. Amma bir de bir namzetniñ ğalebesi memleketniñ esas siyasiy fırqalarından birisine parlament saylavlarından evel qoşma siyasiy sayı bere. Ako je ova moja tijesna. Eger maña ğalebe ketirgen bu yaqın, amma adaletli yarış cemaatnıñ keyfini kötergen kibi olsa, men pek çastlım. Da pokažemo da ovaj prijenos vlasti. Akimiyetniñ berilüvi medniy ola bilecegini köstermek isteymiz. Körüşüvler keçirmek kerek, oña yapqanım er şeyni añlatmaq isteyim. Ve akimiyetniñ resmiy berilmesinden evel körüşmege isteyim. İran özek añlaşmasından çıqqanını bildirdi. Vesiqa 2015 senesi imzalanılğan edi. Bu aqta yerli televizionnıñ yayınında haber etildi. Qarar İran ve Amerika Birleşken Devletleri arasında çatışma kerginleşken ve Amerika arbiyleri tarafından İrannıñ generalı Kasem Suleymani öldürilgeni soñ alındı. Eger İranğa qarşı qoyulğan iqtisadiy sanktsiyalar lâğu etilse, Tegeran özek añlaşmasını eda etmege azır. Amerika Birleşken Devletleri İrannen özek añlaşmasında bir taraflı olaraq da 2018 senesi çıqtı. Kaliforniyada Altın globus mukâfatı berildi. Ğaripler. Arasında Çernobıl amerika mini-serialı. O, eñ yahşı teleserial ya da telefilm namzetliginde ğalebe qazandı. Filmniñ beş seriyası 1986 senesi Çernobıl atom elektrik stantsiyasında yüz bergen qaza aqqında ikâye ete. Bu serial kösterilgen soñ Ukrainada istemlik mıntaqasını 100 biñden ziyade turist ziyaret etti. Uzun metrli filmniñ eñ eyi dramatik oyuncısı Hoakin Feniks oldı, o Joker filmde baş rolüni oynadı. Altın globus mukâfatı er yıl çetel jurnalistler birleşmesi tarafından 25 kategoriyada berile. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar inşallah körüşkence.